The reason why I decided to help you, it is because of I want to be in your family. Inkomo uthetha into yokubana ifemeli yam iyakwazi. Soze uyazi yonke into. Ndiyabuza ngoThobile. Ndinguye Thobile. Ndakufumana. Ndakufumana Thobile. Muzi, ndiyacela torho, ndiyacela Muzi, ndicela ulibale yonke into mna nesigqithe kuyo, ucingele umntwana. Sekusondele iwinter ngoku, umntwana akananto zanto zonxiba, akanazinto zonxiba, akanakutya umntana. Nale 500 ndiyifumanayo from uSASSA, it's not enough. And now I've been trying to look for umsebenzi but akho nto ivelayo. Nanto ndiyacela torho. Tell me something. Why did you stop loving me? Mini mna nawe besithandana kukuhle kumnandi. And ngeli xesha ukhulelwe bendicinga uba ulonyiswa ngawe. But still, now you've given birth. But akho nto itshintshayo. You still hate me. It's not that I hate you, Muzi. Zange ndikunyanya, Muzi. Into engazithandiyo mna was the thing that you did to me wena. Usasathandana, cheating with other girls. Ngathandikho elifini wakho. I, Zuzi, was not going to settle for loo nto, Amos. But I love you, Zuzi. Uyandithanda wena. Kodwa ubusandondithumela iipiksha zakho noLizzy a few days ago. Kodwa nxa uba uyandithanda ngoku. I can leave Lizzy for wena. You the person I love. Ngumntamam umntanam. You don't have to do that. No, then if ufuna ndithini kanti? Ufuna uthini, Amos? Hlala noLizzy. I can do anything for you. Ndizamshiya uLizzy for wena. Akho sidingo saloo nto, Amos. For ntoni ndenze ntoni kanti? Ufuna ndithini ke? Amos, ndenzayo because mna Allow me to leave uLizzy for wena. No. No. If I cannot have you, then nobody is gonna have you. Yebo Amos, imele yantoni ngoku? Mzelwane, Egameni likaMoya oyiNgcwele. hamba. Egameni. Hamba nomoya wakho oyingcwele, please. Yeke le nto yenzayo. Phathiswa. Amos, yeka le nto yenzayo. Awufuni ukubona into izokwenzeka apha, ngicela uhambe wena. Zama ndiyixelele le nto yenzayo. Asibhonge. Amos, ayikho le nto yenzayo. Phathiswa, ngicela Yeke le nto uyeke. yenzayo, yeke. Phathiswa. Yeka le nto yenzayo. Hamba. No. Amos! Amos! Amos, yeah, come on, Amos! Okay. Nosipho! Nosipho! Ndicela undimamele. Ndiyacela, ndicela undimamele. Ndiyacela, ndicela uyenze le nto ndifuna uyenze. Ndenze ntoni? Ndicela utshate, Nosipho. Ndizobhenefitha njani kuyo yonke le nto mna? You will benefit. You will. Indlela endiyibona ngayo, it seems like you are the one who's going to benefit kuyo yonke le nto. Jonga ke sisi, xa sowuserious uzundifumana. Nosipho. Hey Nosipho. Mamela, ifemeli yakho ndiyayazi. Ndiyayazi ifemeli yakho and ndiyazi ukusuka nokuhlala. Ndilenzile uphando ngokwaneleyo kwaye ndiyayazi yonke le nto ndiyifunayo izawundenzekela. So ndiyacela, ndibonile uba ungeyena mntu onokwazi undinceda kuyo yonke le nto ndiyifunayo. Please. Kwale uba uthethe udlala u-hide and seek nam andingeni. Thetha nam straight, xa sowuserious uzundifumana. Nosipho. Bekunjani esikolweni? Bekumnandi esikolweni. Ne? Yazi, khandibona namhlanje eklasini. Mara nendathi tshe ungena kulaa klasi kaMr Fembuma. Andikhange ndiphinde ndikubone uphuma phaa. Bekusenzeka ntoni? Ungene iklasi kaba? Phendula Thobile, ndiyathetha fondini. Klasi ka-1. Okay. Yazi, iyandimangalisa mani into yokuba nangesi Sundays ziyavulwa izikolo. But yazi ntoni? Ndicaba. Oh. Whew. Yeah. Man, yimi lo uphambanayo okanye kwenzeka ntoni? Bungama ngapha? Ah, uncle bendingapha. Sure. No man, ingathi xa ndize ngale endlini man ndisesu. Yazi ntoni? Asazi uba nasendlini. Yeke le nto mali sayifuni ngoku imali. Cela ngoku. Zuze ngeke ndikwazi ukuvulela. Cela uvumele ndizocela kuwe qha. Okay, then it's fine. Yes. Yeah. Andiqhatha. Le nto ithethayo is not coming from the heart. Cela uthethe into esuka entliziyweni. Zuzi, I love you. Mama mntanam, I love you. Mina ndiyakuthanda, Felix. Kudala ndakuthanda and I can't stop loving you. And I want to be by your side. Even give you abanye abantwana if possible. Ndicela ukuthi masancedile. Okay. Okay. Now, tsho entliziyweni ke loo nto. lied to me. No, you lied to me wena. You lied to me wena. You lied to me. Vula umnyango. Vula umnyango. You lied to me, Lizzie. So uzohlala kule toilet kude kube nini? Le toilet izoyenza ikhaya lakho kude kube nini? Ngoba uzawulamba nje. Uzawuthini xa ulambile? Uzawudla amanzi etoilet? Uyasokolisa ntombi. Ukhalela ntoni? Ngoba ngefanele ndingumntu okhalayo kuyo yonke le nto. Wena ukhaliswa ngumtshato? Ndikhaliswa ngumtshato. Uno-understand. Ndiyaku-understand kwaye ndinawe. Kodwa le nto uba uyayijonga kakuhle, ubunotshata nalo mntu. Usogqiba ukutshata nalo mntu, udivorce. Ilula le nto. Understand. Iyamazi lo mntu ubizwa ukubana ngumama wam. Ndamgqibela nini? Ndamgqibela 10 years back. Ndingabi senayo nengqondo, ndangeke nayo nengqondo. I understand how you feel. Ndiyavelana nawe, but akho nto esinoyenza uyayijonga le nto. Ukuze yonke into yenzeke kakuhle, ungamdivosa nyhani. Once imission yam has been accomplished. So please ndiyakucela, consider this. Okanye okay, masithethe. Sorry. Sorry. Ntoni? Bengicela uhamba. Cela uhamba. Akho umuntu ubile funa njani uba ufuna uhamba, ufuna uhamba ngaboni sisandodibana sofuna uhamba hayi bo. Wenza ngantoni ngawo? Kangothi okanye kwam. Siya kwam. Bengena siya kwam. Yamani kwenzeka ntoni ngawo? Kwenzeka ntoni ngawo? Thina utheni ulixoka ngaka nje mna ndini? Bengena siya kwam nini? Eh? Kwenzeka ntoni ngawo Thobile? Okanye ndijolele? Eh? Oh. Uyandijolela Thobile. Uyandijolela nalabhari ngosibone. Khawutsho Thobile. Ihlukana nini nalabhari? Eh? Yonanyanyisa into yoba ndibambisane nokunala bhari ngusibuwo mani. Mara yazi ntoni? One day ndaze ndiyidubule laa nja leya. So khawutsho. So decide Ndiseda ntoni? Into kaSibuko mfondini. Oh, ewe, uSibuko ndizokohlukana noSibuko. Bendicela noba ndiyochama. Befuna uyochama, cela uyochama. Cha, khawuma mfondini, awuzukwazi uyochama wedwa mfondini. Uzova ngam, kahle lapha. Do you know why I never bothered about umntwana? Do you know why ndingazange ndizidube ndibe ndifunana nezithombe zomntwana? Ndifuna umbona uba unjani, ukhula kangakanani, ufana nabani. Because ndabona ubuxoki apha kuwe, buninzi ubuxoki nabo, buninzi ubuxoki nabo wena. Khumbula neza apha endlini wena nomalume bakho, nizise isisu. Baphendula bathi umalume bam bazobona emntwaneni. Nibuya kwakhona nizise umntwana. Nafika ndingekho futhi loo mini leyo, ndibalekile, ndiyavuma ndabaligwala. Kodwa I couldn't bear the thought of being a father where ezi zinto zibone ndine-future ezandilindileyo. I had to run away. Ya, ke malume bambona umntwana. Babe bandixelela uba ngaba lo mntwana uthi wena ngowam akafani nam. Engowam lo mntwana uthi wena ngowam, Mizuzu. Engowam. Ubomi bakho wena Nosipho buyafana nje nobu bam. Izinto odlule kuzo seems like zezinto ndidlule kuzo. It's like you're a sister that I never had in my life. But I think kuyo yonke le nto sendiyivile so far, ikhona enye into endingekayivi endinqwenela into okokubana undichazele yona okanye zona ngawe, ngoba ukuze le mission yam nawe iphumelele funeke mna nawe sazane ngcono. Okay, masithi into yokubana ndiyatshata, loo mission yakho izoba accomplished njani? Because wena uyaziwa mos endlini. I doubt bebasanalo ufifi lwam. 20 years ayonto yodlala, ayiyo indlwane yanetha. It's been 20 years ndabagqibela, kwaye ndawuthi ukujonga ingathi aba bantu babekhona ngelaa xesha abasekho phaya. Ndilwenzile uphando kwaye ndafumanisa into okokubana unee-siblings ezimbini, sister wakho uZizipho, uAmos, ibrother yakho. Ndiyacela torho, ndiyacela ungababizi ii-siblings zam. Mna andikhathali ngabo, andiyonto nabo. Ndithetha ubana nangoku andinayo i-access into yobana benza ntoni nabani phi. I don't give a damn. Ayifuni information. Because I know izinto ezininzi ngabo. For example, uZizipho usister wakho ukwi-maternity leave ngoku. Amos sevasithi, hlala eres. So ndingakudibanisa nabo. Andifuni kwanto idibanise naba bantu. Sure. Ayingobantu abiya, zinonsense zabantu kum. Sure, because kaloku abantu bazawuba khona emtshatweni wakho. Bazoba khona emtshatweni, bazobe bephaa as your siblings, of course. And ndawuthi ukujonga, uthanda ungathandi, uzawutshata nolaa mfana. Yho, azi ndilambile mani. Yho, andityi kokusiwa. Ya, uthenga sikhaftini. Yho, bendicela undiphise isikhaftini, lunch sakiphi? Umbethanga nathi. Uthanga sikaftina njani nguthobile bra? Sentshela kuqala undiphathele isikaftina nje esikolweni, kwenzeka ntoni kanti? Vele utsho uba ungasandithandi mani, yabo, because ngoku like into ozenzayo utheni, awusandithandi? Hayibo, ndisakuthanda, uthetha ukuthini? Uyandithanda mara into ozenzayo no mani. Vele undixelele xa ungasandithandi, because ii-actions zakho ndiyazibona uba zichaza uba awusandithandi. Esikolweni awunguye, ndiavoida, awusandibuzi nangento ezidibene nesikolo, awundenzeli nezo homeworks uqhela undenzela zona. Vele utsho mani xa ungasandithandi and mna ndizube ndikufosta. Yho, intliziyo yam betha ngamandla, ngubani ixesha? Unayo iwotshi, jo? Yho, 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 pilisi zam, pilisi zam. Yho, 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 yho. Pilisi zam, Thobile mani. Khawuzibuye ipilisi zam. Damn! Herr! Sishiye phezu kwetafile. Yes! Ungazi ntoni? Ndizabuya nguwe, yabo? Uzithatha. Yes! Uh-uh. Ndiyacinga ngoku ndizukwazi ukushiya ndiwedwa. Kufuneka sihambe sothatha suba ithuba ezipilisi ba. Andikho ixesha landityi, masihambe. Sihambe. Ah. Ah. Ncede Tobile. Ah. Tobile.